Majina yangu naitwa Zebedi Bundi Migosi. Mimi natetea hii kiti cha udirector kutoka Busamaru Masaba. Leo ilikuwa siku yetu ya uchaguzi na ni jambo la kutikisa sana, kwa sababu shirika ambalo la IEBC ambao tulipewa kandarasi ya kufanya hii shughuli nzima imetuangusha kama mkulima. Tuliwapatia kandarasi hii mwezi mmoja uliopita, na tukadhani hizo ni siku za kutosha kwa wao kufanya maandalizi, sababu hili shirika lina uwezo na limeifanya uchaguzi katika la kitaifa, so tulitarajia kwamba tungefanya kazi, lingefanya kazi nzuri, lakini leo asubuhi ikifika saa moja tulipokea ujumbe wa kusema kwamba zile karatasi za kupigia kura hazijafika na zitafika mwendo wa saa tano mchana. Tukasubiri saa tano ikafika, mpaka saa hizi ni saa 11 jioni hatujaona ballot papers na hatuna ujumbe ama mawasiliano yote na hili shirika la IEBC, sababu tumekuja huku kiwandani mahali tulikuwa na tallying center, tunatafuta yule returning officer hayupo, na hawa wadogo wake hawana jambo la kutueleza mpaka saa huu. So sisi tulikuwa tunapendekeza kama itawezekana, sababu kesho ni siku ya Jumamosi na wakulima wetu wengi wa kanisa la Kiadventista wapewe ile siku wapumzike. Pia siku ya Jumapili iwe ni siku ya mapumziko kwa wale ambao ni Wakatoliki, PAG na hayo makanisa mengine wapumzike pia. Tukuje tufanye uchaguzi siku ya Jumatatu asubuhi. Richard Kamanda Manyara, the aspirant. O o returning officer yatotebetie with a condition, eyatoete condition ere iga, ng'a nache egetuo neba mbotuko anyore igwa anyore omonto nonya na oyomo iga agoaka chikura akore. So we are demanding naende ntoragweang'a ng'aki obokora gete mbore botagete gokorwa. So be serious abaremi baminto tobe tayari gochora edirector egochi gokonya Kebirigo Tea Factory tari omochiaso oyo ogendererete. So igo ntore tayari ase chikura na abaremi mbare tayari lakini egento toganyererete Egento toganyererete nkeri nkeri getakeire gechenchigwe, chikure abaremi baake kuringana nokogania kwabo. Omoremi okoruria ageke Tea Buying Centre, etwabogete mapema tokagenda ebituo saa moja buna twatebetigwe nekeombe kia IEBC. Twachandekire korwa mambia toganyete ng'a ngoaka tore chikura, bacha batotebia saa tano. Moerio oye korwa saa tano twaganyire mpaka bono. Intwe tware gosaba buna omoremi, kebiri oga iga obokebago obore obonge. Bono abaremi totagete gotama togende ka, because nonya security nemaete ng'a obokebago bore kebiri bore obonene. Igo bono totagete gotama etware gosaba iga, chikura echi chitenene mpaka Monday, toche toegwe chikura Monday twake ase chingaki chikorete ki? Chingaki chigwenerete. Inche eyio nare gosaba ekeombe gia IEBC, tiga getenenie chikura echi mpaka Monday. Monday tomanye gokora ki? Toche toche saa moja, toche twake chikura, ekero engaki ekorete ki? Engaki eisaine. Nabo tweandaete buya ase chikura echi, togakora ekampeini yaito buya togakora, tokamanya ng'a rituko ria rero igo tware gochaka chikura ensa eyemo goika chinsa kianda chia mogaso. Igo twakumirie chinsa chia mambia ekero emessage ende egocha ng'a chikura echio chigochaka saa tano. Saa tano yaika, twaganya chikura buna chiballot papers nchiyo. Goika bono iga buna togokwana, ballot papers nchiracha. Bono twakumirie ekero tokoboria ng'a chiballot papers chigoika any time, neba botuko, ng'a nko tokogenda goaka chikura ebitii, chitundubari chiaito. Igo tokoboria abanto baminto ng'a chikura echi chitenene goika rituko ria jumatatu, ekero abanto bonsi bare tayari goaka chikura. Abanto baito korwa ebituo bachiire ka, abang'ina bande barwarete bairanire ka. Bono iga monto taiyo ore ase egetuo ogochia goaka chikura. Igo nare gosaba ng'a chikura echi chitenene goika rituko ria Jumatatu, egere kera omonto anyore ehaki yaye.